Ale jahuba debata nami mauliate di pasu-pasum dohota sini roham laos marhite-hite dengan dibasam taruli hami Tuhan dihosahanguluan taruli hami digogo nang tiki na pinaradem di hami dipake hami tikiot Tuhan tiki na pinasahatmu di hami asaro hami dinalaho mangalap gogo bohal ni partodion nami asima roham di hami marhite-hite hatam nalaho si begyon nami sahat ma dengan nibasam dohot pasu-pasum diganup nasahot ni partodion lam tutoguna lam tuboina hami mangiutoko marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami tangihonon nami mahatami amen. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus tabuka Bibelta sian Rom bidu 10 sada mamuka sian ayat 30 jalamar haujungan di ayat 30 onom songonom mahatana takas semata paihut-ihut bagas naya tong hamuraun hapistaran dohot parbinotoan ni debata naso hasigata doa ka uhumna jala naso habugasa doa kadalanna ai ise dung uboto rohani Tuhan ise manuturi ibana ise mangalehon parjolo tu ibana asa dibalos tusi ai sian ibana dosa luhut naro marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana dosa sudenai di ibana ma hasangapon saleleng-leleng na amen ido saatna oras madihita saluhutna damang dainang adong sada keluarga mabuan yanak konna mamereng pameran kebetulan di Baen TNI Angkatan Udara pameran ima pesawat tempur na di pameraton manang di pamerhon di patorang TNI Angkatan Udara ma taringot tu pesawat tempuron yang go pesawat tempuron boido kecepatan na luar biasa ditiki habang pe ibana boy dinalaho mga luncurhon rudal naborat na pe jala kecepatan nape luar biasa jala boy tepat sasaran ratusan kilometer mabegei dak danaki longang ibana bah luar biasa HP bisuk nina mabahen pesawat tempuron ninda dak danaki damang dainang hira songoni pangatusion ni si Paulus di bagasa tikyon dirimangi ibana bohado tutu hasasaut ni ganup nasa haluaun napi nasahat ni Yesus Kristus alana dipikiri bangsa Israel holat nasida duna malua holat nasida duna tu surgo dan sahat itu akka bangso sileban dan sahat itu bangso Batak alai marnida Roma luat naso diingani halak Yahudi disi ngatar barita haluauni jala nunga godang manang torop akana manada haluauni jala majakon haluauni sendiri roh halak Yahudi holan nama nadda do nasida holan nama boto do nasida ninna hape tolhas di Yahudi manang di Jerusalem do haluauni si paluai Yesus Kristus alai dang dijakon nasida damang dainang perdebatan si songoni mana niadopan ni Apostel Paulus makana didok bagas nai atok kamuraun hapistara do parbinotoan ni debata naso hasigata doa ka uhumna
jalan nasu haboga sudu akadalanna. Dakka pikirin ni ganup nasa jolma tutu bagas ni ganup nasa sakap ni debata. Hamoraonna bisuk nasian ibana, pistar nasian ibana, laos ibana do saluhut na manot Tuhan. Damang dainang hitape di bagasan ngulut tara molo tabilang-bilangi. Godang do namardalan naso sesuai doho rencana. Godang namardalan manang natupa naso sesuai doho rancangata. Sakap punian boima manguli gelekku ditiki umur hunasaon. Sakap punian boy mamarhamulion boruku ditiki umurna nang nasaon jalang akarejo ibana dison. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. HP ganup nasa nagabe saut dak sumoni. Adong do naik ko saut naso boy hasigatan ni jolma. Alaina pinanggidona di hita damang doho dainang bohado hita majakon bisuk na siat Tuhani. Alaibana do na mangatusi sa luhut na ganup nasa naung masa dohot na nanaing masa di bagasan parnguluta bohado hita dinalaho pasahato dirita tusi tude bata na bisuk na naso hasigatan aka uhumna. Dodang na diukap ni debata ditiki ganup nasa aka parnguluot tape di bagasan saluhut na naso tapak kirim manang naso tahirim ido na masa makana didok tung matsay daw tibo bisuk ni debata manang parbinotoan ni debata dada tarpatudos tu bisuk ni jolma tutu. Sa bisuk-bisuk ni jolma dang tarpatudos tu bisuk unang tu bisuk tu hautoon na didok ni halak Israel taringot tuna binahen di Yesus. Alana dasarna roh hala Israel muse maddo bohado songoni Tuhan otomay ikog gabi jolma ibana. Iko gabi jolma duibana sabuy paluahot jolma. Ima perdebatan na niya dopan niya ka apostel tiki isian halak Jahudi manang pangatusion na maragam sian hajahudioni. Alana didok otodo tutu manang hautood do tutu namasa na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus na iko gabi jolma ibana jalamate. Damang dainang nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Si pata taraba do ganup nasa akka pangatusyotay. Sarupa songon sahalak ama namar sepeda motor tucuru. Borha ibana torang duari. Alay saha digunungi Roma udan. Jala udanon marhaba-haba iko singga maibana mangadului inganan nasyon yan asa unang honauda ni mana manang ditinggal muda ni di bagasan rohani jol masih sokonia hamani nanidokna tulus dosa kapu martangiang doa usia jabu torang doa ribor hatau alaikum masa udan si songono. Damang dahilan topu maro muse dongan na ama natong marsisio disi marcerita mana sida taringot tuna manuat jadi lo bisa jom na sida marcerita godang na dapot niamat tahun taringot ilmu bercocok tanam cabai banyak yang dia peroleh
Dung sai udanon dohot tabahabaon borhak mamusaibana. Ilanjut tom mapardalananna manopot tujuanna. Damang dainang memang tujuanna nalahoman wajabe do disami. Alai dangadong dope rencanana, dangadong dope strategina dinalahoman wajabeun. Alai dung soboni ala niudani singgah. Maka tahatai bana do salah amada berhasil taringot tusi jalamar pangat tusion na bagas taringot tuna bercocok tanam cabe bor hati bana diulai bana ulaun na dohot denggan ujung na sahalak na berhasil mai bana apalagi harga cabe nuangkan berhasil mai bana damang dainang mahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sipata holip doganuk nasa pangatusiota maribak kontorang ni pangatusion ni jauh badi batak. Seolah-olah tertutup mata hati kita, seolah-olah tertutup mata hati pengertian kita dari rencana-rencana Allah yang luar biasa yang akan Dia jadikan. Luar biasa. Pada fase ini ada perubahan penginjilan. Yang dahulunya satu bangsa menjadi contoh kepada bangsa lain. Israel menjadi contoh ke banyak bangsa. Tetapi akhirnya terjadi perubahan penginjilan, perubahan misi penginjilan itu. Bergerak keluar. Dimana nidokna gerakan sentrifugal, sian sentripetal. Lapatanna penginjilan tubagas Israel imana didokna sentripetal jala haik kon hala Israel jala holan hala Israel dona selamat. Alai marhite bisuk nasiat debata bisuk nai holong nai dak kasuhatan bagas nai hamoraon ni debata di pasahat tuganup nasa bangso las rohat tadamang dainang sahat nang tuhita sahat tuhita halak batak dipikiri bangso tau do neng 17 Agustus taringoti hari kemerdekaan merdeka hitasian kolonialisme dohot penjajahan manang liberalisme ditikii bebas bangso nasing menjajah bangso tak alai markitehoni doro Injil. Maka dong gerakan triple G na julu kan, gold, gospel, glory, emas, penginjilan, manang gospel, manang barita nauli, sahat tu, na didokna kejayaan glory. Ali margitehoni doro, sahat tu kita, anggodang-udang tatad darah Kristus. Maul naina masa dibagasa tiki ita ado piganup nasa penjajahani. Alai dibagasa hamauloni tutup. Ro pasu-pasu naso hasuhatan. Ro pasu-pasu nasobui bilangan. Ro pasu-pasu natutu marga sian nasi. Amangin ang alani hamaulon nata ado pi dibagasa parngoluota. Dau pesian pangatusion ni habisuhon ni hajol mauni moloido sakap ni debata mauliate matuhan umuli do hape sakap ni cian ganup nasa na pinikiran di ganup hami manang kita jolma iduna didokna dia 34 ai ise dungu botorohani tuhani ise manuturi ibana dangaro ise na tolap ise na taluk Om rencana ni Tuhan. Om rencana ni Tuhan. Dadang gudang do songoni nalipe manang naliluat. Banyak yang keliru. Ini firman Tuhan. Ini rencana Tuhan. Hari kiamat tanggal segini, jam segini, ini. Tanda-tandanya sudah banyak. Tanda-tanda bukan berarti satu kepastian. Maka nadidok bahasa Indonesia mendung
belum tentu hujan. Gitu kan? Gula piari belum tentu borngin. Gitu kan? Kalau tertutup mata niari, tertutup ompun nabirong, manang gerhana, belum tentu borngin. Nah, jadi damang dainang songot dia pe manang parnguluot tapi itu tangtar dodo hita rohani Tuhan. Ale Tuhan di boto na dumenggat di hita. Di boto na lumehet di bagasan parnguluot ta. Ayat 25 di dok ise mangaleho parjolo tibana asa dibalos tu si amana di dok na disun gijang rohani bangsoy gijang rohana songo dia mapargijang ni rohana mangina gijang ni roha berarti pinopar ni si Lucifer pinopar ni si Bulis ala di pasahat ganup nasa dirina tu ulau nadenggani marhite-hite ugamo ni Jahudi di dok manasida na toho. Ala di pasahat dirina di ulau na denggani di hadengganon ni ugamo Jahudi di dok manasida na toho. Di dok manasida na toho. HP bolohi tapi pasahat pilihan contohna kan. Tardok kita mahita di si nama bayar hadua ini tahu ngamang inang unang tadok kita lama utang tahu pilihan persembahan bukanlah utang kita yang kita bayar tidak saya berutang kepada Allah maka saya memberikan persembahan saya tidak jangan salah mengartikan itu tetapi ketika kita memberikan persembahan itu kita harus tahu bahwa itu terlebih dahulu atas berkat Tuhan, atas seizin Tuhan, atas pemberian Tuhan. Makanya kita mampu untuk memberikan itu. Lalu kita berani mengatakan aku membayar. Itu dari Tuhan. Masa yang dari Tuhan kita pakai membayar Tuhan? Atau membayar utang kita? Tidak. Nggak dibayar lunas utang tak. Nggak dibayar lunas, nggak ditubus lunas, cash ate, tang kredit, ale cash do, mudar ni Yesus isa diri do nama bayari, hao to on na di ida ni portibion, boasa ikon, sabur mudarna, dinalaho mabayar ganuk nasa utang tak, marhite honima. Di pasahat Tuhan. Jadi bolo kita pasahat pilihan nama dok mau lihat itu Tuhan. Tang nalah homa bayar. Nama dok mau lihat. Makanya gadup nasa na pasahat pilihan di bagasan roha mau lihat roha nalas. Unang dok rohata. Unang borat rohata daw. Ikolas do rohata. Sedia mai. Sedia mai maribak kon pasu-pasu ni Tuhan. Holani pi ukuran namanginang. Terpasu-pasu betul. Namangihut dapar pudi di dok Aisyah ibana dosa luhut naro marhite-hite ibana jalama apatia tu ibana dosa sudenai. Di ibana maha sangapon salileng nilileng. Aha na sosiat debata. Dia na sosiat debata nadong di hitan wae. Bisuk pamatang todi sia sima jujung ta saat tu sima jujak ta na adong dihita hagabion hamoraon hasangapon dia na sosiat debata sude luhut na dosiat debata jala marhapatean tu ibana artinya itu semua atas kehendak Allah atong dihita na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Lasi tuturo hatta manangihon baritaon. Lasi tuturo hatta mardida pabahenan di Tuhani. Gok kalongangan marhite bisukna. Gok hasangapon na pinasahatna. Nangpe hautoon di ida portibion alai imalas ni rohanta. Atong tapasahat dirita tu ibana manginang.
Asaibana na totong mamasu-masu ita. Laos tapangidohom ma. Sakap ni Tuhan ma nasaha dingoluku. Ido naum muli, ido na lumehet, ido naum dumenggan, ido naum marga. Diganup nasa parngoluoku naung manada Yesus Kristus. Debata mamasu-masu ita saluhutna. Amen martangya kita.